Mejuah-juah man bandu kam kerina Mamre kekelengen kami i bas Tuhan. I bas minggu enda tole ka kita ibereken Tuhan kesempaten, lako banci radu ras kita ngorati Kata Dibata si menjadi bahan PA Mamre minggu enda. Jadi, sope denga ipeseh kami renungen enda, sipindo gegeh i bas pertotonta ras kita ertoto. Ikataken kami bujur i bas penemanindu geluh kami, Tuhan. Seh kami enda paksana ersikap kami kerina anak-anakndu, guna banci ngangkai ras banci irenungken kami, ras enda lit gunana i bas geluh kami. Sampati kal kami, Tuhan, lako banci kuhindu kepentaren kami, Bapa, sebab kepentaren kami kerina enda banci idatken kami Kam si mberekenca. Pasu-pasu renungen si ipeseh kami, i bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin. Mari sioge Kata Dibata si menjadi renungen i bas PA Mamre minggu enda, erpalasken Kitab Keluaren pasal 39, iogeken kami si menjadi bahan PA Mamre enda mulai i bas ayat 32 seh ku bas ayat 43, bagenda katana. Kerina dahin kerna Kemah Perjumpan e enggo dung. Kerinana ibahan bangsa Israel sue ras si enggo ipedahken Tuhan man Musa. Iendeskenna man Musa kemah e ras kerina alat-alatna, sangketenna, papanna, beloti-beloti si bertengna, ras alasna. Tarumna si ibahan i bas kulit bajar biri-biri i celup megara. Tarumna ibahan i bas kulit halus nari. Kire-kirena si jadi ampang-ampang. Peti perpadanen si isin papan batu e, lanja-lanjana ras tutupna. Meja ras kerina alat-alatna ras roti si man persembahenken man Dibata. Nahe lampu ibahan i bas emas murni nari, lampuna, kerina alat-alatna ras minak guna lampu-lampu e. Batar-batar emas minak penangkuhen, barang tutungen si merim, kire-kire guna dalan bengket ku bas kemah e. Batar-batar tembaga ras jarik-jak tembagana, lanja-lanjana ras kerina alat-alatna. Baskom ingan lau pemurihi ras tapakna. Kire-kire guna bidena ras tiang-tiangna bage pe alas tiang e, kire-kire guna dalan bengket ku bas bide e ras tinalina. Penaktuk pantuk-pantuk guna kemah e, kerina alat-alat si man paken i bas kemah e. Ras paken si lanai langlang kal jilena si man paken imam i bas Ingan si Badia e, pakenna si badia man Imam Harun ras anak-anakna. Kalak Israel enggo ndahiken kerina dahin e sue ras si enggo ipedahken Tuhan man Musa. Ipepayo Musa kerinana janah idahna maka enggo ibahan kalak ndai kerinana sue ras si enggo ipedahken Tuhan. E maka pasu-pasu Musa ia kerina. Cibarenda me pengogen i bas bahan PA Mamre minggu enda. Salam sehat, salam mejuah-juah man bandu kam kerina Mamre. Si menjadi tema i bas PA Mamreta emkapen, sidungilah dahinta. I bas kerina kinata kegeluhenta, sada hal lebe si harus tetap siinget. Kam ras aku, kita enda enggo ipilih Dibata jadi anak-anakNa. Artina kehususen dirinta enda kerina ihususken labo erkiteken kengasupenta, tapi inisiatif Dibata si milih kita jadi anakNa. Identitasta sebagai anak-anak Dibata, tentu kita dipilih labo erkite-kiteken tanpa alasan, tapi arah kerina kegeluhenta, kinata kegeluhenta, arah kegeluhenta enda Dibata ersura-sura. Uga makana kemahahadiran Dibata e i bas geluhta, pendahinta, ras pelayanenta, anak jabuta, bage pe i bas perpulungen ni Tuhan, tetap teridah ras terjaga, ras Dibata e tetap ipermuliaken. Kai tujunna maka bage ibahan? Erkite-kiteken kita sebagai bangsa pilihen Dibata, anak-anak Dibata. Adi sibandingken erpalasken kitab 1 Petrus 2 ayat 9, kita kerina si enggo ipilih Dibata lit kerina bagin-bagin si enggo sialoken arah pemere Dibata man banta. Lit deba kita ibahanna jadi perberita si meriah, lit deba pendahinta enggo lit erpalasken sekolahta enggo ka kita erdahin i je, lit sebagai pertua, diaken, pandita, ras si debanna kerina. Enda nuduhkenca berbagai-bagai cara Tuhan banci memilih kita. Gelah i ja pe kita ringan, i bas kita erdahin, i ja kita tading, Dibata e la banci ilupaken. Hal si enda me si mbabai kegeluhen bangsa Israel, si nuduhken bahwa uga Dibata e banci ihadirken. Tentuna ibabai kita arah renungen i bas PA Mamre minggu enda. Kekelengen kami kam kerina Mamre, adi siidah i bas ogenta enda, lit enda piga-piga poin si iberitaken man banta si teridah erpalasken kata enda. Si pertama lebe, Musa enggo ndungi Kemah Perjumpan. Si peduaken i jenda kalak Israel enggo ndahiken bagi perentah Dibata man Musa, idahikenna kerina alu ratur. Si peteluken, ornamen-ornamen perlengkapen i bas Kemah Perjumpan e, enda terbuat dari perak, emas, tembaga. Artina, si telu bagin si ikataken kami enda me si iberitaken erpalasken bahan PA Mamre enda. Jadi mungkin timbul dalam pikiran kita, uga makana banci sinen enda arah kai si iberitaken arah Kata Dibata enda, seolah-olah cerita ini enak-enak saja untuk dilakukan. Tapi perlu siidah. Engkai maka ipeseh Dibata man Musa kerna perentah guna ndungi Kemah Perjumpan enda? Tentu lit alasenna. Adina kita flashback kembali, uga enda sejarah penyertaan Dibata nandangi bangsa Israel. Ketika bangsa enda enggo ndarat i bas taneh perbudaken nari i Mesir, ipimpin Tuhan i bas perdalinenna guna sampai kepada tanah perjanjian. Tentuna ketika bebas bangsa enda ndarat ia i bas taneh perbudaken nari, teridah i je otoritas Dibata si erbahanca bangsa enda bisa keluar. Teridah i je penyertaan Tuhan si teridah i bas pimpinenna nandangi bangsa Mesir nari. Jadi gelah bangsa ini banci tetap jumpa ras Dibata, banci ingetna pedah-pedah si harus idalankenna i tengah-tengah kegeluhenna, tentu harus lit si menjadi ingan, lako banci mengingatkan kembali bangsa enda jumpa ras Dibata dari penyertaan dan pembebasan si ibereken Dibata i bas taneh perbudaken nari. Iperentahken Dibata me man Musa gelahna dahin kerna Kemah Perjumpan e harus diselesaikan. Sebab i bas Kemah Perjumpan enda me itamaken peti perpadanen si nuriken i je uga pedah-pedah Dibata si harus iikutken bangsa enda. Jadi i bas Kemah Perjumpan enda me sura-sura Dibata, gelah ipesehna enda man Musa ras Musa sebagai pemimpin man bangsa Israel, iperentahkenna bangsa Israel guna banci ikut muat bagin kerina gelah Kemah Perjumpan enda terdungi alu mehuli. Uga bentuk-bentuk Kemah Perjumpan e, tentuna Dibata enggo mbereken enda man Musa arahan, ras uga ka enda kerina kecibal dan bentuk dan terbuat dari apa kerina enda perentah Tuhan man Musa. Janah perentah enda me isehkenna man bangsa Israel, gelahna banci bangsa Israel kerina muat bagin. Artina, i bas ia mbereken perentah enda, perintah itu jelas dan dikoordinir, seh maka i bas ia mperdiateken kerinana enda erbahanca bangsa Israel pe enda bertanggung jawab i bas ndahiken dahin e. Jadi kai kin gunana Kemah Perjumpan enda perlu idungi? Kemah Perjumpan enda perlu idungi erkite-kiteken Dibata menjadikan Kemah Perjumpan e melalui kehadirenNa man bangsa enda. Dia hadir. Jadi Kemah Perjumpan enda me ipakeken sebagaimana pertemuan antara Allah sendiri ras bangsa Israel. Jadi ibahan sedemikian baik adanya. Ibahan me kemah perjumpan enda mehuli dan ditata dengan interior si berharga ras mehuli kerinana seturut dengan Allah sendiri yang merancang. Jadi, jelas kal man bangsa Israel ketika Musa enda mbereken perintah man bangsa enda, jelas tujuan dan arahan yang diberikan oleh Musa sebagai pemimpin, seh maka i bas ia mengkoordinir terus, bangsa Israel pe ergiah-giah ukurna. Idungi kami me enda sebagai rumah Tuhan, sebagai bentuk lambang kehadiren Dibata i bas kemah perjumpan enda. Jadi bangsa Israel enggo ididik, diarahkan hidupnya. Ketika mereka membangun kemah perjumpan enda alu mehuli, di situlah kita bisa bertemu dengan Tuhan. Lambang kemahahadiran Tuhan. I je me itama peti perpadanen si mengingatkan bangsa ini, mengarahkan kegeluhen bangsa e tetap ndalanken bagi sura-sura Dibata. Jadi arah enda me bangsa Israel kerina muat bagin. Karena mereka selalu diingatkan bagaimana mereka sudah beroleh pembebasan yang Tuhan berikan i bas bebasna i bas perbudaken Mesir nari. Isegarken terus, diingatkan terus, seh maka bangsa enda, la enda sada pe ketadingen, kerina muat bagin, berlomba uga maka kemah perjumpan enda terdungi alu payo, janah uga bentukna enda seturut dengan pemilik perintah itu sendiri, e me Dibata. Jadi arah bahan enda tentuna si babai ku bas tema, sidungilah dahinta. Mari kita melihat genduari dahin kai kin si man dungen. Terlebih-lebih i bas kategorial Mamre, emkapen lit enda ndungi dahin membangun Mamre Center. Kita belajar dari perikop enda. Adi enda digaungkan kembali, berarti enda harus direspon. Jadi guna banci enda irespon dalam gaung yang diberikan itu, kai kin gunana Mamre Center enda? Melala denga nge Mamre labo tehna. Jadi perlu dijemaatkan kembali. Jelas terarah, jelas pembinaanna, jelas enda ku ja kari guna ras manfaatna. Enda tentu kerina Mamre, amin pe enggo pernah ras iingetken, tapi teruslah berkesinambungan dan dipantau, gelah banci Mamre e pe kerina etehna manfaat dan kegunaan bagi mereka, ras seh asa genduari terjeng ja enda enggo lit ilakoken, enda pe perlu ipebetehken, ijemaatken man kerina, terkhususna man kerina Mamre se-GBKP enda. Jadi alu litna penjelasan, pemahaman, dan mereka tahu itu apa gunanya, bagi bangsa Israel ndai tehna kai kegunaan kemah perjumpan e. Itu melambangkan kehadiran Tuhan, perjumpaan antara bangsa Israel ras Dibata. Kita juga memanfaatkan bagaimana Mamre Center e banci sebagai sarana bentuk pembinaan spiritualitasta. Enda pe perlu diingatkan. Sebab adina rusur siingetken, tentuna jelas man perpulungen e bahwa Mamre Center itu adalah penting bagi kebutuhan pelayanenta, terkhusus i bas kategorial Mamre. E maka arah kita ngikuti PA Mamre enda, lit dua si menjadi bahan diskusinta. Si nomor sada iogeken kami, engkai akapndu bangsa Israel i bas ngelitken kemah perjumpan ergiah-giah ukurna kerina muat bagin? Turiken pengidahndu. Pengidahta erpalasken kata Dibata enda. Mereka digiring untuk bisa muat bagin guna Tuhan, ras e bagian daripada perentah Tuhan atas hidup mereka. Jadi adina enda perintah Dibata, la banci lang enda di dalam kitab Keluaran enda, mereka masih segar sekali diingatkan akan penyertaan Tuhan dalam hidupnya, yaitu dalam pembebasan i bas perbudaken Mesir nari. Jadi tentuna i bas si e guna ndalani kerina dahin si harus ilakokenna, mereka juga harus menempatkan Allah itu, menempatken Dibata e jadi hal si sentral. Mereka membangun kemah perjumpan, gelah banci perjumpanna ras Dibata e tetap menyertai kehidupan bangsa ini, menempatken Dibata e i bas kegeluhenna, alu litna ingan jumpa ras Dibata, e me i bas kemah perjumpan enda. Jadi, pemahaman yang jelas dan kegunaan yang jelas bagi bangsa Israel erbahanca kerina berlomba ikut muat bagin ndungi kemah perjumpan e. Si nomor dua, rikutken pengidahndu, kai nge si perlu ibahan gelah terdungi penggalaren nukur taneh Mamre Center bage pe mbangunsa sue ras kai si enggo irencanaken, turiken janah lakokenlah. Jadi tentuna Mamre GBKP i bas ngikuti PA Mamre minggu enda, enda jadi sada oratenta. Ras kai pe si turiken pendapatta, masuken, tentuna kai si ibelasken kita e, labo dituntut bagaimana kita bisa menjadi konseptor, tapi uga kita banci enda ndalankensa. Bagaimana kita bisa mengeksekusi kai si enggo jadi program i bas mbangun Mamre Center enda. Jadi marilah kerina Mamre, gelah enda banci itukur ras banci ibangun, Mamre Center bukan hanya milik Mamre saja, tapi kerina kita bertanggung jawab guna si e. Jadi uga maka banci enda tertukur kita, kerina kita muat bagin. Sebab e silakoken bagian kita memfasilitasi gelah banci kal pagi Mamre Center enda banyak jiwa-jiwa si itolong, iselamatken, ibimbing arah kehadiran Mamre Center enda. Ras Mamre Center enda bisa membangun relasi yang dekat dengan Tuhan. Mamre Center enda melala bermanfaat man nterem jelma. Mamre Center enda banci ipakeken guna nehi sura-sura Dibata, bage pe mpermuliaken gelar Dibata. Selamat mengikuti PA Mamre man banta kerina. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Bujur i bas keleng atendu, Tuhan, ipakeken kami waktu enda guna merenungken katandu. Amin pe melala kekurangenna, tapi kerina Mamre GBKP ikut merampungkan, memperlengkapi gelahna kata Dibata si menjadi bahan PA Mamre enda. Reh ermuliana Kam i bas dahin ras pe pelayanen kami. I bas Kristus enda pengarapen ras pertoton kami. Amin.